Halo, jotono komen khadi hingke kisa sanskrit khaja rok tong hingke ke sanskrit khaja tamo hingke norokni jotono sunango hingke kisa comment rok khaibadi kisa comment rok khaike hingke hamnai kisa comment rok khaike hingke hamnai kisa subs rok khaija tong hingke subs rok khai hingke hamnai kisa comment rok khaibadi kisa like rok ribadi onkhe jotoni kisa chuba sunangui tongkha norokni kisa joto comment khaike hingke hamnai takhorok bukhorok kisa comment khaidi please norok comment khaike hingke hamnai je norok chuba sunangkha hingke norok sadi norok no jotono subs khairinai chung joto kaisa joto chublai nango obono jotono masao kisa comment khaigari norok comment khaike hingke hamnai onek hamnai norok comment khaike hingke norok kok salaina bagui kok thani salaina bagui phaimanse live o hingke obono joto comment khaidi joto comment khaike hingke hamnai tei kisa je kotal ongoi tongkha hingke kisa subs rok khai kelangbadi subscribe rok khai kelangbadi kotal ongoi tongkha hingke ang tabuk norokni onek chuba sunangui tongkha hingke obono masao chung bai yakhai sabo chubanai bahai deba chung tibarsa chungno ma chubalai nita norok bo jekunu chuba sunangui tongkha hingke norok bo sai mano norok no bo chubanai chung haike kaisa joto chubayakhai sabo hai mini oi danoken kaham da tamro khai tong tabuk wati phaimang tabuk se wati thabo sini ang kisa mobile phati paika light hambai nung light men baga hambai dabu tamro khai tong kia sagade danoken kaham da tong tamro khai tong tamo khe tong hai tongo danoke nungke tamro khai tong nungke kaham da tong nungke kaham da tong sagade kaham no nungke tamro khai tong kia sagade danoken ang kaham no tongo hai tongo nogo wati phaimang tabo se wati thabo sini ke live rok khaija balok katini ji kisa live rok khaina gani hinai mani tai sabo tong kisa komro khaide ang tabuk bazar o sei bazar tamo lanai danoken mangso de paina thang danoken sarile ninora sen nograma phainai kaham rok da tong danoken tai sabo tong kisa komro khaige hingke hamnai bole je nai tongnai rok kisa komro khaibadi kaham no jaga cherai na station no tubumani wati baya da nani yango
Nani ang bati ro waya da. Da isa tong kisa komero khai ka hone bole. Sarja number tong kisa komero khai ka hone bole. Ang satung satung tung khas tini sarik ni simi hinjaga Pianla je wati bawang ta basi kisa wati thako. Ta nai tong ro kisa comment khai pele. Je nai tong ro kisa comment khai di engke je kotal subs khai je ro tong engke subs khai di. Norabo jodio subs ro nang khai engke subscribe ro nang khai engke norabo comment khai sa di jotono subscribe ri nai kaisa joto ri nai. Kisa comment khai de. Ta isa tong kisa comment khai engke hamna kisa. Yulis kisa comment khai de isa tong kisa comment khai de. Citta dama citta dama soy musuk are cito tabo ang to kono phano kaisa ke bono kono phano hena bole nongoro ane elvio phayo sim musuk hiya tamo nong jodi ane elvio phaina sila kangka nong jodi tane dita ta phadita nong ane live nong phaina sila kangka ta phadita nong phayo yam haiki le kokro san nangeta sinu borok bo naidi kaham tongo hamya tongo hamya kaiba hamya haino phayo common khainai kaham kaiba kaham sorry boy ang to live rogo phayoi ang to live rogo phayo kebono hamya bo saya kebono chaya bo saya keboni hinja bo saya engke oro to phayoi mane sei musoro khina nangeta tamo engke sini borok bai borok chung joto mane bahai ke mele tongnai bahai ke kaham ke tongmanai chung bai chung to tiparsa mene kisa biji to ulo phai sorry bai anana kadi nak ang jotono je borno phang na karo do mo se kisa sing ama haike kisa hinmane hamyata
Còn cái rồi. Tốt to. Ini juga tu kena. Tuduh koran ko dulu. Sau tong kisah komen khai bade. Je nai tong aro kisah komen khai de ngai kisah kutal lawan tong ngai subscribe khai de kalang de kisah. Abono ta जों sin tiperasa coba ya kisah coba ne bahai de ba. Abono kisah naro kisah coba kalang di ano. Kisah kutal lawan tong ngai subscribe khai kalang di. Ngai komen khai de kisah. Nunggu lah kita mau. Kira-kira namanya. Mutasi suta. Kalinya, oh, paling orang menantu.